Chini je Roman script ni bagwi je choba, o choba khlaithani jotto Tiprasarokno jani jani amchaio je participate khlainairokno ani khakchangma tei hamjakmung yapharo. Omo hai kheno chwng twrwk twrwk thansa khe chini bubagrani kok bai o thansani mario himwi chini joto manthai soktairokno chwng man halainai. Bubagrani kok bai tini chwng joto thansa kheno chini Kokborokno Roman script bai je madhyamik tei 12 ni final exam o je swirinani bagwi je choba, o choba o joto participate khlainairok belai kheno kosto khlai laikha. Norokno jotono no ang hambai yapharnani muchungo. Phainai salo teibo chwng omo hai kheno party no torjakyawi dophani bagwi chwng samung ma khailainai. Tinini o Roman script ni bagwi je choba, andolon, fight, obo rajnoitik chobaya, othoba kunu vote bwchalainani bagwi chobaya. Obo wngkha chini thinangni bagwi, chini je chwrairok, borokni future, bongni bobisot, bongni thinangno naharwi o choba, o chobao je phainairok jotono thansani mario phaino choba khlai laikha. O jaga sabo CPM khlai tong, sabo BJP khlai tong, sabo Tipra Motha khlai tong, sabo Congress khlai tong, abo kotor kok ya. Kotor kok hwnkhe chini dophani je mari, chini dophani mari, chini dophani hukumu, chini dophani mukumu, chini Kokborok mani kok Roman script no chwng tinini je chini choba bai chwng abjak kwplai wngkha. O kwplai wngthani chwng jotono je samil wngnairok, ekheba nogo tongtwtwi je nai tongnairok, borokno bo chwng koinani muchungo. Phainai salo chwng nogo simi achugwi thamchi tungwi tongyawi, chwng omo hai kheno jotono nokni nongkhorwi chini dophani thangchanani bagwi, chwng dophani samung charinani bagwi sacrifice ma khailainai. Phungni simi, phung aisiri sini simi chwng rail station, rail lama, gari lama, je highway tongbaimani abo bebakno bondo tongna bagwino chwng tini sarigo montri Sushanta Chowdhury ni bisingtwi sai khwnarijakkha je tabuk phainai madhyamik tei 12 exam o TBSE ni a jagao chwng Kokborokno Roman script hai khe ABCD baino chwng swiwi mansinai. Hwnkhe obo thansa khai choba khlaimani bagwino tini success wngo. Obo political chobaya, rajnoitik chobaya. Obo wngkha chini dophani bagwi, dopha hamkraini bagwi thansa khai samung khlaimani choba. Hwnkhe omo hai kheno thinango chwng teibo kwrak khai chini nangkukmani jorao chwng choba ma khlai lainai. Chwng rajniti khaio hinphano chwng dophano torjagwi se rajniti ma khai lainai. Dopha se puila, aboni ulo se chwng rajniti ni kokno ma uansuk lainai. Hwnkhe phaidi, omo hai kheno chwng thinango bo chini dophani bagwi thansa khe chwng samung ma khai lainai. Thansa pal baksa hwnkhe bui ma kirijago. Phiya chwng nijarni bisingo khaklaiwi tongkha hwnkhe bui chwngno thokainani sujuk mano. Aboni bagwino chwng rajnitino hamjagwi tongphano dophani bagwi hwnkhe chwng jotono thansa wngwi samung ma khailainai. Abonono ang joto Tiprasa lukurokno koinani muchungo tei hambai yapharo tini ni je success wngmani abo bebak norok jara tinini chobao phai manjak phainai norokni bagwino o choba tini success wngkha. Chini bubagrani bumakhangbo tini kwchwng wngkha. Hwnkhe omo hai kheno chwng teibo phainai salo bubagrano logi rinai. Chwng wak tok pun mannani bai, ani bwsa chakri de manno hinnani bai, kaisa rajnitik bodolo gwdalwi thangwi, je rajnitik bodolo chwng dophani bagwi kok thaisa ma saya, je rajnitik bodolo chwng dophani bagwi kaisa shobdo porjonto chwng kaisa khorang porjonto tisa rwgya, hwnkhe omo hai rajnitik rokno chwng khlaiwi tongmani belai kheno chao. Chini bubagra chwngno logi ri tongma jorao chwng bebak se bubagrano logi ri thai. Tei omo hai kheno chini bubagrani bo mwkhang chwngnai, tei chwng Tiprasa hinjaknai rokbo bui bai respect mannai. Hwnkhe chwng phaidi joto lukurokno omono koina muchungo je live nai tongnai, ang norokno koinani muchungo. Jotono phainai salo bo chwng tinini hai kheno thansa khai choba khlai lainai. Joto kaham kwrwng tongbai di, chini Tiprasa dopha ayuk lokthung, bubagra ayuk lokthung, tei chwng bui bai thwngjakmani rok mwthakjak si tong. Jotono hambai, jotono khulumbai kha, jotono hor kaham, joto kaham kwrwng tongbai di.